បាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាពិសេសគឺបងប្អូនដែលកំពុងតែសិក្សាលើវិស័យកសិកម្មឬក៏កំពុងតែចាប់ផ្ដើមក្នុងរបបអាជីវកម្មជាពិសេសគឺផ្នែកខាងវារីរបស់កម្មដែលដូចជាចិញ្ចឹមត្រីចិញ្ចឹមបង្កងនិយាយរួមគឺពពួកសត្វទឹកទាំងអស់ដែលគាត់កំពុងតែគ្រោងនឹងចិញ្ចឹមហើយកំពុងតែចាប់ផ្ដើមនឹងចិញ្ចឹមដល់ខ្ញុំក៏លើកមើលសពថ្ងៃគឺឃើញបងប្អូនយើងដែលគាត់អ្នកចិញ្ចឹមត្រីហើយចិញ្ចឹមបង្កងគឺភាគច្រើនក៏ផ្ដោតតែ pH ដោយគាត់ផ្ដោតទៅលើតែ pH គឺ pH ហើយហ្នឹងអុកស៊ីសែនគាត់បន្តែសួរថាអាផ្សេងទៀតគាត់មានអត់នៅក្នុងអាងចិញ្ចឹមរបស់គាត់ថាគាត់មានប្រព័ន្ធអុកស៊ីសែនក៏គាត់ដាក់សារជាតិកំហាប់អំបិលក៏គាត់ដាក់គាត់បន្តែគាត់អត់បន្តទេគាត់គ្រាន់តែដាក់ស្មានថាដាក់ប្រព័ន្ធប៉ុណ្ណឹងទៅកំហាប់អំបិលវាគ្រប់ហើយដាក់ប៉ុណ្ណឹងទៅវាសារជាតិរ៉ែហ្នឹងវាគ្រប់ហើយណាដាក់ អុកស៊ីសែនទៅក៏នៅឃើញថាប៉ុណ្ណឹងវាគ្រប់ហើយទឹកអញ្ចឹងក៏វាល្អហើយដោយគាត់អត់មានអីពីនិតដូច្បាស់លាស់ទេការសន្និដ្ឋានឧស្សាហ៍នឹងដូរទឹកទៅវាល្អហើយណាសម្រាប់វិការសន្និដ្ឋានដល់ពេលមេរោគវាកើតចំពោះអាងត្រីឬក៏អាងបង្កងដែលវាកើតឡើងហើយក៏សន្និដ្ឋានថាទឹកវាមិនល្អហើយក៏ដូរទៅនេះជាកត្តាមួយដែរ ដែលមានផលលំបាកចំពោះបងប្អូនដែលជាអ្នកចិញ្ចឹមសត្វទឹកផងដែរហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកមកបង្ហាញបងប្អូនពីឧបករណ៍នេះគឺវាងាយស្រួលវាមានបដាប់កាន់ចេះវាមានវ៉ាលីវាមួយអញ្ចឹងហ្នឹងវ៉ាលីហើយជ័រវាប្រភេទពពួកជ័ររឹងមិនមែនជាជ័រស្រួយទេហើយវាដើរតួនាទីប្រមួយយ៉ាងសម្រាប់ក្នុងការធ្វើតេស្តទឹក ចាត់ទុកថាវាជាដុកទ័រមួយសម្រាប់បងប្អូនអ្នកចិញ្ចឹមសត្វសត្វនៅក្នុងទឹកសម្បីតែបន្លែផ្លែឈើក៏យើងពិនិត្យវាដឹងថាវាមានសារជាតិគីមីប៉ុន្មានដែលយើងគួរទទួលទានឬទេឬក៏មិនគួរទទួលទានទឹកក៏ដូចគ្នាដែរយើងអាចយកមកពិនិត្យថាទឹកហ្នឹងមានសារជាតិគីមីដែរឬអត់អាហ្នឹងក៏យើងអាចពិនិត្យវាបានហើយវាធន់ទៅនឹងទឹក ទោះបីយើងទម្លាក់វាចូលទឹកបណ្ឌិតវានៅក្នុងបាតឬក៏បាតស្រះយើងទម្លាក់វាចូលក៏អត់ជាបញ្ហាដែរវាមានប្រព័ន្ធការពារទឹករបស់វាស្អាតបាតអត់ភ័យព្រួយខ្លាចធ្លាក់ទៅក្នុងទឹកទេពីព្រោះវាធ្វើការជាមួយទឹកវាអត់ខ្លាចទៅទេអានេះអញ្ចឹងកុំអោយវាឆ្ងាយច្រើនខ្ញុំគ្រាន់តែធ្វើតេស្តបង្ហាញបន្តិចទេណាជូនបងប្អូន គឺយើងបើកមកវាមានបែបហ្នឹងវាមានម៉ាស៊ីនសម្រាប់ផលិតហើយវាមានក្បាលវា3ក្បាលវា3សម្រាប់ផលិតទៅណាហ្នឹងហើយក្បាលនេះគឺមួយសម្រាប់អានេះគឺផលិតពេហៈនឹងសីតុណ្ហភាពជាក់លាក់ច្បាស់លាស់សម្រាប់អានេះវាដើរតួនាទី3ក្បាលមួយនេះណាវាមានដូចជា TDI EC Cell មួយទៀតនេះវាដើរតួនាទីជាផលិត ORP សំខាន់គឺវាផ្ដោតទៅលើ ORP ហើយនិង EC បាន 2 ដែរអញ្ចឹងឧបករណ៍ 1 វាបានក្បាល 3 ដើរតួនាទី 6 យ៉ាងសម្រាប់ក្នុងការធ្វើឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងគ្រាន់តែបង្ហាញបងប្អូនធ្វើតេស្តបន្តិចទេហ្នឹងហើយការធ្វើតេស្តមុននឹងបានការប្រើប្រាស់វាអត់មានអីខុសពីឧបករណ៍ធម្មតាទេវាគ្រាន់តែច្រើនច្រើនដោយ function របស់វាច្រើនគឺវាមានចំណុចទីនេះវាដាក់នៅខាងមុខចេះ pH pH នេះវាយើងចង់ពិនិត្យបញ្ជាក់អំពីអាស៊ីតណាអាស៊ីតហើយថែមនេះជាប្រព័ន្ធគេហៅថាសីតុណ្ហភាពដែលវានៅក្នុងអាងបង្កងឬក៏អាងត្រីហើយអាងបង្កងអាងត្រីយើងនោះវាត្រូវការកម្រិតសីតុណ្ហភាពប៉ុន្មានគឺ យើងមិននៅទៅខ្វះយើងដឹងខ្វះលឹះយើងដឹងលឹះជាពិសេសបងប្អូនដែលចិញ្ចឹមកូនបង្កងហើយនិងកូនត្រីគឺត្រូវដាក់តាមចំពោះបញ្ហា
xây tân áp hiệp mối tiết xe lý cư kê bình chế ông bì cầm hạp bằng ta nộp nông an trầy bà dương rứ cô nộp nông an bằng con bà dương cầm phung tâm miên cầm hạp bằng bằng màn cầm hạp bằng ca lâm vừa bộ slide và bộ cạ xâm nol sol vừa bộ khai lấy đó cứ vừa ạ nhàng ở ta tổ chế cầm hạp bằng bàn xâm rạp khao nên mẹn khao đồ nế ហើយនេះគឺយើងផលិតប្រព័ន្ធអុកស៊ីសែនដែលវារំលាយនៅក្នុងទឹកតើប្រព័ន្ធអុកស៊ីសែនដែលវារំលាយនៅក្នុងទឹកនោះវាមានខ្វះខាតដែរទេណារឺក៏វាលើសលប់ណាយើងផលិតវាឲ្យដឹងដើម្បីយើងកែតម្រូវវាបើវាលើសទៅយើងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យវាសមស្របសមល្មមកាត់បន្ថយទាំងការចំណាយភ្លើងផងដែរហើយទីឌីអេសគឺការផលិតរុក្សាជាតិរ៉ែនៅក្នុងទឹក រ៉ែនេះពីច្រើនគឺបងប្អូនប្រោតឲ្យដល់ថាពពួករ៉ែគឺអាក្រក់ទាំងអស់ដែលតាមខ្ញុំសង្កេតមើលនៅក្នុងប្រព័ន្ធសង្គមទាំងអស់នេះដែលគាត់ចិញ្ចឹមបង្កងរ៉ែវាមានច្រើនចំណុចណាបងប្អូនយើងកុំប្រោតថាឲ្យតែរ៉ែគឺវាមិនល្អទាំងអស់នោះវាមានរ៉ែដៃរ៉ែស្ពាន់រ៉ែកាល់ស្យូមរ៉ែម៉ាញ៉េស្យូមវាមានរ៉ែច្រើនណាស់អញ្ចឹងឲ្យយើងដឹងថាប្រោតថារ៉ែប្រភេទណាដែលជាវាប្រតិកម្មយើងពពួកបង្កងហើយរ៉
toàn là mặt hai bia mình lọ rồi hốt đầu bong bong khác quạt trong hình chấm mà đó là phê quạt phần đất tức nó đầm bòn bọt quạt nó bia ra nó bị khô phê có quạt ở hiền hình chấm này chương chương trong sắc xa làm với anh thà phụ rai nó bị chia rai vào phê ấy mình mẹ anh tức la lọ xa đá ai cua hình chấm một con bàn đá tay phần đất mơ tốt à rai nó bị lan khô chế tỏ hiền hình chấm khai chứ dân cư sắc xa chậm nội năng bẩn thải em tiết ấy khi mình chạy đất hạ bom phô đại chiến nè kru để bằng hạt bằng hàng roal và chạy cái tên thằng o tập trung nôm phô thà dương thì dây chậm nội na đại chia với chậm miên ở chà hơn hai tiếng đại với chậm miên nó còn dây ở chà nè mình men thì dây tập kỳ chậm nội với chậm miên là o chơi là o chót thay chậm nội ở với chậm miên dương mặt bàn thì dây phạt của đó là bê quạt do tập vừa tập tuôn và ra cháy cứ vì làm bà vì làm bà đó có bạn thực chất cho ra mình thế chẳng dân cua tay bằng hạt bằng hai con ôi bàn lõ dân cầm cơ tạc kê như phòng trầm lệnh tình côn vì nhóm tác bóng khi nhóm đang tình yêu chút bóng nó rồi bà chạy cái tên đó có phần tay ở vay để qua rồng phân bà chạy cái tên một lời dương đại dương cho nẹ lụa phú nhỉ còn lùm phân ấy cứ bà bạc lùm phần dưỡng dưỡng ôi thật lụa đách cứ bởi lệ anh quạt chào lùng ôi chẳng nhầm xùm xùm nùm phố mà mình kia ở với thế còn là ca xùm nùm phố bọc nhóm thật dưỡng bằng hạt bằng riêng quạt và chạy cả tới hơi bàn lọ ô tổ tam sợ à vấy đây dưỡng ai thuở bàn dưỡng cụ thể bằng hạt bằng hàm chạy cả tới quạt công cùng nay nhảy dưỡng chạy đồng lệch nữa là tao bị bùa dưỡng chứ không ai đuổi khả nhạc tê dưỡng chạy đồng lệ chùm nội tiền chùm nội vui chùm miến năng chùm nội ở vui chùm miến đâm bây giờ có thật có thật tôi vô bàn thế còn mỗi con khơi ta ố khơi kịp sai lọ thằng on hay hai đấy bàn nhau mà riêng toán hai đấy có miên phong lộng bạc mà lấy à ca để kịp sai với chữ rương bọc cái à ca để kê dương mà riêng toán cứ với chữ rương bọc dương à đang xuôi bằng bồn cực chẳng hay được trình dây tràn thì đấy thì lừa lũi xuống mặt chia sài phong cô luôn nòng bọc những quy trọng lại bằng bồn sắc sài bạn sẽ bắt đi bài hà ở này ấy dân to tiết môi tiết OOP nè ấy tao chịu OOP nè bao phố khác họ tặng đăng phong thảo OOP chứ vậy tại bảo bao phố này quá trình châm dù và nâng nhầm bằng thái đấy xâm ra bao phố này khuôn được chạp đàm châm OOP ní vì ấy đa tu nợ tí xâm ra phần đất và phụ xa là chiếc kí mì đối tức dân thua an thua xa ấy tức dân dô một cái đồng bóng ná hay vì miền xa là chiếc kí mì ớt chẳng dân triêm vì xâm ra phần đất bây giờ nâng phần đăng tế và đảm bằng hai bằng ổn thay dương trên trăm sát khu thầm biên tăng vào mùi trong loại nâng xâm rạp tụi phần đất ấy xâm nua chôn mà tràn vào ngày việc quan bánh hạt tức nâng thư tràn mình tên chẳng hiểu mà không thay nhầm thơ video nếp bằng ổn nâng dùl vì bánh hạt tức nâng ngoài bàn tràn cầm ổn
scroll tại pi nâng phthds phthds ec mỗi scroll tại pi nâng thổ scroll tầng pram và mùi vậy không biết nâng hay về miền cả ba bảy ba là vì là đi về miền cả ba về rừng mơ được luôn đấy rừng mơ một căn pool này anh ấy miền cổ không màu pi xâm phạm được nữa môi tiền đấy cứ về miền cổ hay ở đó đấy về miền tất xâm phạm cả pi như vậy nâng nguyên phang tổ dưới tiện này các vớt tới hạt miền ấy không bị ô bà có thăm ở đây thì bọn cụ người con là khó phang sẵn vì chả ra đặt bằng ăn đặt miền phòng chứ thì dạ xong tổ chứ sẽ đây thay vương miền xài với xâm rạp dường đại chùa đại hay vương miền chào chào nít xâm rạp mùa ai việc đi côn sao xong làm mỗi lần cháu này đi về xong làm việc đi ai cái lại đặt mò biết cứ nấu bị lớn ấy giờ mà ai mua lại đại bàn để cứ nấu bị lớn ấy giờ miền côn sao tôi bia mùi nấy tôi nấy cứ giờ mua về chén nó giờ làm đặt mò buồn quá chỗ ai việc thôn tất mà bao chỗ tất ở đây đây này đặt mình anh ấy xem rap tức thằng nam là dương vô mặt phật tay vì về miền tây ha buồn trời sồn sồn anh ấy cứ tây ha phẩm phật trời sồn sồn mà lại dương vô mặt phật tay anh ấy mỗi tiết cứ easy hay năng thi địa xem rap là dương phật tay đấy nhưng mặt phật tay thằng áo tay vì pru cà phật tay vì anh miền ấy khó khăn thế nhưng sốm lợi vô tại môi chấm nói cho vô mặt phật tay cứ việc đôi khi thằng áo anh miền ấy khó khăn thế nhưng lợi vô tây ha phẩm phật trời sồn này à lâu giờ buồn chạy xôn chứ ai thực đấy nhầm bạn bỏ vào về hai mà xa đã hai bỏ máu cứ giờ xa hạt bạn này bỏ về ở đây ở nhầm sâm dây tích hạt chê ở đây bạn về về đại chùm nguồn chả ăn nhỉ vừa bắt đầu từ lời xây toàn hạp hiếp hay năng cầm rật về hai phòng đài chẳng là xây toàn hạp hiếp cố hữu được tiếp ai cầm rật về hai nó về làm tờ tam đăng đài chẳng việc khóc nên tình tích hoàn là chỉ phản sân bảo việt để cũng mọi trong trong linh pH mà còn nói như thế thì bệnh đặt mày đó là đang ở đây nè những bà có rộp chẳng có mà cả bật ấy tăng đà bảo vệ sạch những dụng bà cũng đó nhưng bạn miền ấy bệnh đặt tới cứ nhầm bom ốt ai đã đọc nông này nè ai đã đọc nông ăn nắng do tập bệnh đặt bà thì nhầm ở thế nhầm bằng hai phút tay bằng hai bom ốt thì tới hay vậy thì dân tiêm nó cứ tật thầm đà tật tật vô thầm đà hay năng ta đa xâm rạp chú xâm át vì dân tổ tiêm về mấy cái mình chênh ọt chênh mẹ nó không chia sẻ bạc ác nô xo với nó kìa ọt chênh nằm ấy ọt chênh nhằm chạy tất châu lăng tay một đó chơi điệp chạm ở nhà nhà trang rồi việc đổi đặc này này tầm khánh vận tay nhau cho mình chạy tới thà đào cây dương vận đất tất dương mình ai vừa cầm rọp vận đang tự đủ tự mà vận đất bằng này anh ấy cứ dương tầm lẽ cho tự mà cô vì thằng nào tự mà ta nhắm còn này chỉ cả thực tế chun vòng và ôn thế anh ấy dương mua lưỡi vì miền tự nó không nồng nàng mình tỏ mới dương vừa tự thầm mà đàn tự thầm mà đàn dương mà đặt chân nó hay dương lụa viền thì đó cô viền nòm nòm dạng máu nắng đặc biệt thôi tết môn đồng dương cho tập tập ra dân cho cái đai mà chú cái đai chú cái bán này nè dân chú cái sàn tổ máu dân ba cô bà co dân thì không khơi nhé dân bà co dân đấy nó cái lâu chân nó bạn thầm là thế ở vậy đây chúng nói vì mình lo nó vui nhôm và đau từ lờ vì phơi ngọt miền bất sân vì miền phượng thiết cứ lo mình ta nè à lo dương thua tay là biết thua tay cứ vật đôi từ khi thế ở miền ấy khó khăn thế còn là dương đại ôp co để dương tàu bình đất nít chỗ được nông tật làm nông tớ hơi dương cho bật tông nè bật tông bật bật tông bảo phượng đó nè dương cho anh đang ở chùa tới cả thua tay ở miền đôi khó bị cha thầm na thế dương cho về chùa rồi hốt đầu bị lột bị thà khèo này hạt này cứ
វាអូខេសម្រាប់គុកសម្រាប់ការរត់តែអូខេបាទជួយតែប៉ុណ្្នឹងទៅយើងអាចពិនិត្យបានការធ្វើតេស្តរួចរាល់បងប្អូនមិនច្បាស់ហើយអាចសួរខ្ញុំបានទៀតសម្រាប់ការធ្វើតេស្តឥឡូវខ្ញុំធ្វើតេស្តទឹកនេះជូនបងប្អូនមើលខ្ញុំមើលវាមានកម្រិតpH វាប្រមាណយើងទុកវាដាក់រហូតដល់វាដើរចប់ណាលេខនឹងលោតដើរចប់ហើយខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូក្រោយទៀតសម្រាប់នូវការរបៀបនៃការប្រើប្រាស់របស់វាទឹកវានៅយកទឹកធ្វើតេស្តយកមកជាស្រ័យផងវីដេអូនេះរៀងវែងបន្តិចហើយខ្ញុំនៅឃើញថាធ្វើ2វីដេអូអញ្ចឹងវីដេអូនេះជាជំហានដំបូងជាវីដេអូទី1វីដេអូទី2ខ្ញុំនឹងលម្អិតពីការប្រើហើយខ្ញុំធ្វើតេស្តឧបករណ៍ទាំងពីរនេះជូនបងប្អូនទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនអាចរងចាំតាមដានវីដេអូក្រោយបន្តទៀតហើយសូមជួយ like ជួយ share និង subscribe នៅ channel YouTube របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយមកហើយអរគុណច្រើនខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើវីដេអូឲ្យច្រើនដែលតាក់ទងពីបញ្ហាសត្វទឹកនោះផងដែរបាទអញ្ចឹងយើងអរគុណហើយយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយគឺកម្រិត pH វាគឺ 6.09 មិញណា